Bangmei tuang the kumna tau thu, Samziuram Church khou hei, Silver Jubilee sw khou tei Tubul Church ruina mpeyna kumna gutna lulat sa sualuna chuang duanglou e, thuanc ku e. Kumna Golden Jubilee sw khang dat mei kang khou ta nina, mei khou thu as a whole, tau Manipur West Circle tei thuanc kumei tuang the. Kumna mei tei takumhmei tuang ganv phang puni cho na ai ni khuay bam tuang the. Seiluan na 25th camp meeting West Circle, heikumhmei daihmei meeting nai e tw zaeng ruina ai ni pat tanglou ni na kum pat tuang the. Pastor Grayson tini than tiki ai ni pat puni sa tina, gay the kum ta ai ti pat zauc ni the, pat tuang the. Kumna mei kang khou Samziuram khou Golden Jubilee swmei kang tei takum bo tiki, khou a Meira Paibi ni kummei tei blockage ni kumna sw dat ti khou ruina khou a kalang sada lana, khalou khang tei gutna, tilhumlou khang twna mpeyna karamna sw bam tuang the ke, gut nuh makna bam e ke. Tau Pastor Khambi khatni katuang team, tau asei circle leader sw bammei Gideon, kanu ruina, bike khou ruina, biker, bike ru bu, kumna buna ra khou thau lana kum gut lana, tau khou rui tagangmei Tamenglong khou gang, khou khou ruina tamei pat, tamei khou ruina agu, changsi hak tuang de, Tamphung, Konphung kai, Konphung khou rui Nzau khou, Nzau khou ruina Tening pat, Tening khou ruina, khou khou ruina, Tasan, heikum patna, Paren patna Samziuram kai tangmei ha, charynmei tuang de the. Kumna tau as a whole Tamenglong circle ta tei, Nagaland khou aniw guay Ruangmei tuang church, akhatna Samziuram New Jalukie khou nai, New Jalukie, tina de, kumna, as a whole Tamenglong circle ta tei ni, mpeyna dai, thuanc kumei ndauh tuang the. Kumna, kuangmei tuang lat hamh mak khe ke Ravguangc ti hym ti dai, sa dauhlou nina sa bammei tuang the. Khou ruina chiang patna guay rui thuan dauh thei thu, 26 tuang kummei khou gang ni, Samziuram na ta ni kawlou o patna, heikumhmei khang khou zauclou ni e ni. Kumna tau Samziuram khou hei, kumna thei khou thu kumna persecution face na ni kum guang e ke, Rav Zauzian paan khou ruina, Pastor James, Samziuram khou pat the, Pastor Wangthan, kum tei Pastor Gaibung, Pastor Kadirai, Pastor Padai, Samziuram Church khou kum pat tuang the. Kumna pastor khat retire ka the, kumna tau ha theology laaluaina kumna, line khou kumna kanei kathumh ni kum ta bam e. Kumna hei hei, now tai ruina chiang pat tuang cho khou, akai Manipur khou ruina, tei main swna, Tubul khou rui kum chiang gang tuang de. Kumna aniw guay ni, anu tuang branch de. Kumna region khou thu, Nagaland Circle, region twna bam sini, nangniw guay ni, khangdau thei thei thu ni, kumna khaloumei tei, ai ni, heikumhmei platform phangmei tei thu, neihlamei, mei tei thuanc kumei la sa ta mei zumei khou salou nina, kumna dingthaumei tuang the, kaganv chitmei kaganv khou tin sing ganv tiiloumei khang tu rui dai thuanc ku e. Kumna, ai ni, asei tuang meeting khou ruina, kai hamna re tei thu, kumna hei khou zian makmei khang tuang anow khou zian chu nzian ganv the twmei, meic guayna kuni salou tuang the. Meic guayna mei ni kumna tatna zianlou tho, twna kumna appeal sw e. Kaganv tiiloumei khang tu rui dai thuanc ku si de. Arrangement sw bammei dak khou, Paulou Zangai, zianlouna bammei thei guanglou o, kumna ki akhatna tithaylou nimei, mi hei, catering tuang group hei tu rui tithay guang nung the, athuan hei church leader nunc kaguay ruina khou ta bam e, kathei nei thu but bam khou tei catering nunc guay bam e, mei hei zu hei zu, bamlou du puni, tu zangna tat khang e twmei tei tithaylou the, chamdanmei chamrengmei duan khang tei kasingna tei tithaylou kham o twna sa guangna bam e. Mi tei church leader swmei nunc kaguay ruina, karamh karamh tuang church nunc kaguay ruina tithaylou puni khang rui tithay e. Mister Lazangai, list tei, praise and worship tuang list tei, nang sina bammei tei zianlouna gangna khatlou kham o. mei samraengna bammei dak khou special number nai kan diu khang. Mister Lazanggai, gangna ta gangna bammei dak khou, thau kamei list tu tiilou suan makmei nunc guay tei, guang suanlou nuh the ntaw hei samraeng bammei dak khou. Any guang rey reymei kumna khat nuh the. Ai tu list bak kena thay mak khe. Kamei tat ta gang bam khang the Mister Lazanggai khou ni. Swan nimei nunc kaguay tei track khou bam puni, kha kha khou bam puni, music tuang department ta tiilou rap the kum gang swan nuh the. Hello, check, check. Hello, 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 check. Lu hei Pastor Abir rui compose loumei lu e, kabah ruina Nrimmei Pang Thang Aguang Ram Gay. Hello, hello. Hello, check. Incoming call from my wife's sweetheart identified by Hello, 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 check. Hello, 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 check. Hello, check. Hello, check. Hello, hello. Hello. Check, check, check. Hello. Check. Hello, check. Tau hei Khamhmei le Dunzekngam. Khamhmei le Dunzekngam nunc hei swloumei tang hei drama pat puni the, kumna drama pat nimei khang kuay tei kapaeng thuizat thu patlou tho. Naptumei tuang hek thu tei, mei tuang khanek mei tuang mei kham hek tei patlou tho, drama pat nimei khang kuay. Mei lu luai rak sat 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 twmei tei kum sw the. Baihmei tu swan nimei ni peyna nai ti zaeng mei na drama pat nimei group tei arrangement kaguay puni pat swlou khang the. Hello, hello, check, check, check. Hello, hello, check. Hello, hello. Guangna kum swlou the. Check, check. Hello, hello, check, check, check. Hello, hello, check. Track ta patlou. Hello, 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 check, check, check. Check, hello, hello. Lwmloumei guay tu mipui bam, nei khat kiu ai guang lung puni, nei mi kau dat mak lungpui ra, mi tei niw guang di sw puni. Gay gay, gay gay, chan bam me, cha cha cha, kau niw dat puni, mun le guay, guay ka run ti e, mi tei niw gay gay sw puni. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check, check. Mei, mei khat ti bam ko. Akhat na gang kum ga. Battery mak e, look e. Si kasang puni bam kum sum tuang sw da ya. Hello. Check. Ntau thu, aniu khwanna bammei tuang drama tei kahow puni the, bang tu bammei guay ni ready sw bam khang the, drama tuang introduction khang swna video clips nauna khat nai e. Check, check. Check, hello, check. Ntau aniu mei guaymei ruina, zauc nchaklou puni, Faithful Under Fire, ryanra ryanriumei nganv, kaganv nganvna, lwmlou nuhmei swmei, twmei tuang pary khou rui la patmei, kachangna pat kamei tuang pary khou ruina, aniu rianloumei ganv tei kumna laa puni. Mi tuang pary hei Russia twmei tuang kandih khou 2008 kum sing hei na tachat khou kachangna pat kamei pary akhat the. Mi tuang pary khou hei kadai swna Miss Oksana Sergienko twmei pui tuang pary khou kumna mi tuang rianloumei hei kumna nsinlou puni, kumna mipui tuang pary hei aniu kumna zauc chamlou khou. Purpose in his heart to serve God. The wine of the king. He was offered the diet of the king. He was offered to dance with the music of the king. But he would not compromise his integrity. Integrity is what you are inside. Mipui hei Miss Oksana twmei pui the. Kamei ruina Mark Kelly tuang Mass Evangelistic Meeting tuang video clip hei zauna bammei tuang e. If you know your identity, you're a child of God, part of God's last day movement. If you refuse to compromise your integrity, determine in your life that you're gonna leave a legacy. Heikummei tuang saringmei, kandih tei kaloumei tuang pary, Ravguangc Khrista tuang pary hei nkinglou lana, Miss Oksana twmei pui tuang lungning khou Ravguangc ta laalou nimei, Bumaengh panty khou hianna ntipna tat gut nimei tuang, phey ding ding nimei tuang lungning lat khang, kalung khou padikna, tarina, Ravguangc khang rui, khatni Bumaengh khang rui, mei tuang phey ding hei, kalungning khou kumna laalouna bam khwan e. Hold a youth evangelistic meeting. Get involved in health meetings. Give your life for others in service. Mi tuang pary guay ta ti hei king lana, karana thaymei tei mbiu mak la kana, kakai khou guang dat la kana, kama swmei khou, Ravguangc tuang cham hei kumna share sw bam khwan e. Ama le akai ruina kakhan bammei Ravguangc mak e twmei ta taw thu, ai Mark Finley tuang Adventist tuang Bible, Effort Bible Study khou ai kingtowlou pi tang hei alung kathan the, apanty khou laatowmei nai the, akai rui na Ravguangc mak e. Mic sina mei di. Lan the, kumna Jisu Khrista ta ai thu Ravguangc kalingmei Ravguangc khou the, ata kanloumei Ravguangc the na ai Mark Finley tuang Bible sermon kingloumei tang ai laatow the, kumna nang kan tat khou akai na le nang ai kan tat khou athuan thu kahak the, ai thu kumna Ravguangc nai the twmei Jisu Khrista ta ata kanloumei pu the na ai thu lwmmei laalou the, ama le nang kan tat khou. Tabui lat cho ana Oksana le nang asei hei kaikhunc guangna sa bammei. Tabui Adventist mei tuang Mark Finley tuang pui nang khou guang sa bam khou tabui Ravguangc kandih khou ra samei mak e. Nang tabui lat cho asei akai khou kum guang sa bammei na. Gay the nang asei thu Jisu ta lwmmei tuang pui guang samei zaeng khou rui na. Asei khou rui thauna nang ha ana ram mak khe. Khatni mei kan kaikhunc ha patlou nang ha tat nina the. Ama le kum sa riu, Ravguangc kalingmei Ravguangc nai de. Ai kai khou bam riu, ta sai ta thu thow kai thu bamlou nina cho, nang kan kalingmei Ravguangc pari ta king ta khou kalingmei tuang de, kahakmei tuang de. Ama le, api khou kum salou riu, api na sam hei chu khou, na samei chukmei khou de. Mic sinau. Saleng kanei, kasingking zi, katumna ta neimei kai galou, ta katum ta nei le anei ta kumlou riu, nang ni ta thu sa ta, nai nai thu thow kai thu bamlou nina cho. Thay mak ge ai, nai nai ta. Nang nai rui ta ring nu khang, zang ta ro, hei kai khou patlouna, taw kadingna khou kaneimei ta katum o. Ta pat thu katumna, ta thu. Ravguangc ta thaymei pui sw tipei zaeng rui na kaikhunc khou nang nei khang kabam mak e twna kapui swmei rui na nthau patlou bam khwan e. Miss Oksana hei Russia government tuang cabinet minister akhat swna kumna bam khwan e. Kumna kamei rui na cabinet tuang bampi bam guayna khou kamei rui na Ravguangc tuang nchumhmei tuang gaymei ti the sadawmei tuang sin de niw taw zauc nchamlou dat puni. Russia kandih khou patloumei lun hei tabui lun tha. Finance Minister, asei nang sadaw khang kage nai the. World Bank khou hei tu deficit kai bam e tu lun tha. Mister President Putin, asei Russia kandih khou syandui syanlan tuang ganvna bammei hei, World Bank khou aniu rui na tiigut khang naina bammei tuang syan pou guay hei kumna zaumei ganv khou, as a cabinet minister akhat swna, syandui syanlan sinpou akhat swna, Russia kandih khou ti hei ganvsw gandai guay khang tiina bammei tuang pension, mi hei increment tii mbu ku mak khang ramh mak ge sa tei, syandui rui na stable sw mak tuang nai khwan e tei, tii bammei tuang pension hei nganvna kakei e sa tei aniu rui na nai bammei tuang syan pou, kandih khou tiigut nimei tuang syan pou hei aniu kup thau ngam puni e twmei hei atuang decision swna ai kumna ting bam tuang e. Mpeyna gaymei tuang decision the twna alungning khou ni laalou e, minister cabinet akhat swna. Kum swna mi tuang luan hei heikum tat kei di kho twna, aniu guay kan heikumna gay pung de the twna heikumna ning the. Khou dakmei guang lana thei sw swmei pat mak khang pang thui ni khaloumei guang dan trum kha, means pai mak the hei ku di tha. Mei hak mei pai mak kha. Mei ku khang de tu di thu. Asei na decision la laki. Pension kaguay kakai ngam pat the, tulop increment tamei kaguay nai dan trum the Russia kandih khou. Chakhwang chakhwang swmei atuang minister guay le kum salou prio, ai ni, lei khatna salou ni e, zaenghuay ni e samei thu, ai hei Ravguangc khou lwmmei pui e, kum thina taw sa kai kummei lei kaguay tei, pension kaguay hei kakaina, tii dat mak khang khatni, kage naimei kaguay tei na, tii han tha kai khou, World Bank khou, akai guay tii dat ngam tu hamh mak khe ta sa bammei tei ai thu khat se la ni mak ge kazaeng thu ai Ravguangc khou lwmmei pui e kumna, nangniw guay aseimei tuang agreement hei kailou prio kummei ta akhang kaganv kasek tiilou pu, tingmei kasek kummei tei aniu guay Ravguangc mei na aniu guay country aniu guay kandih di hei suai makna suaihiam tiilou puni de twmei ai lwmmei khat nai e, akhang zianlouna kakhan tiilouna pu o. Okay, Minister Oksana, Ravguangc khou kalum twna mi syanpou hei kandih khou tuan bammei tuang syanpou hei khang ngam la kana, Russia aniu pui kandih ti hei maansei le kachammei tuang level khou phungc thau ta ngam pan de twmei hei nang khou lwmmei nai the. Mi khou nang kaganv azuh naimei ganv khou mei hei nang suai makna taanc pat ngam pan de. Kurammei sa tei thu aniu kandih hei syanpou tuanna lungc thau ta ngam makmei kandih sw pan the. Mi khou nang asei khwanlou tw bammei cabinet tuang meeting khou nang sa bam tuang the, aniu tuang chakhwang swmei President Putin bam the. Mi khou hei nang kaganv tiilou khou khou ngam chang pana mi hei kiaumei tuang meeting ram mak khe, nang lungding thanmei tei taw sa ni tuang the. Galau ha e, sariakna nang tuang minister nunc guay le kati sw o. President, minister akhat swna, syandui syanlam tuang minister akhat swna, atuang minister nunc ta ni ai lwm de. Heikum khwan e tiki ai ruina Oksana khou sa nimei hei, nang rui nai bammei tuang kaganv khou tei khou suai makna ngam pana mi tuang surety tu nang asei cabinet meeting khou tiilou khang kage nai the. Ai rui swna thu taanc ngammei tuang pumtan mak ge tiki ai lwmmei Ravguangc ruina ngam de twmei ai lwmmei nai e, Mister President, Finance President pu le kumna ai ruina Ravguangc rui tiiloumei kaganv zaihmei lungc khou ai rui taanc pat puni de twmei ai lwmmei khat nai de, Ravguangc ngam pri ruimei Ravguangc khou ai nganglou e. Zauc pi ta thara ni, kummei ti thu, nang mei khou ngam the ti thu gay the, ngam mak ge sa ti thu, government tuang action nang ruh khou kumna nai puni the. Zauc cham rui khou mei gaymei hei kummei ti thu. Kummei ti thu asei khang swna, khou ruina luaimei sw rui khou, kaganv tiiloumei lungc khou, katukmei lungc khou guang kariu dat puni the. Cabinet Minister Miss Oksana ti hei Vladimir Putin ruina kamei ta ti hei kabam promotion tiimei tuang cham ta ti hei kandihmei khou kamei ruina kumna declare swloumei tei aniu how puni. Oksana tuang stand ta howmei ganv khou President Putin ruina mipui ta ti hei promotion tiilou kan e. Aniu tuang cabinet, Miss Oksana Gangmahai. Oh, tang the. Rianloumei tuang kaganv thu guang the. Kaganv swmaan na khang the. Akum kum si tha tithay pu thu taw hei. Ai lat sa gay khang ram mak khe. Ai rui na salou kummei tingmik tei tang the, kum tina ataanv duan kaguay hei Ravguangc khou kalummei le kazauhna, Ravguangc rui ngang, Ravguangc khou nganglou e tei ai ngam puni de twna assurance swlou kummei ta ta, asei thu Ravguangc rui na taanv dai talou the. Hei kaguay hei, Russia country aniu guay tuang kandih khou tei kai nimei, kumna aniu guay finance problem, paisa tuang, katuak katitmei nai bammei kaguay hei nai dat ni tuang hamh mak khe twmei ataanv hei luai the, kumna asei, Minister, Finance Minister, atuang Minister khou sina. Okay, mi tuang file hei kumna zakmei ganv khou financial khou mpeyna han keyna bam di tei hei kumna phungc thau ni bo twmei tuang strategies plan hei gay hakna talou the Oksana. Mi hei zaumei ganv khou Mister President, katuang strategic plan thei layna, ganvsw gandai guay khang tiina bammei tuang pension hei tii makna thak mak bam sini, ramhmei tei mi tuang syan hei tii mbu thau makna kalun lungmei tu kumna, aniu government rui tii bammei tuang dam ta kumna tii suina tii bam sini thu, aniu ruina syan pou nai bammei hei khang thau ngam puni de. Mi khou thu tabui khou ruina, revenue khou ruina, ramhmei ta baih baihmei tuang kachaeng khou ruina, donation khou ruina, mi guay hei phungc thau ngam pun de twmei tuang strategic plan hei gay hakna talou bam the. Kumna as a finance minister akhat swna, anac khou swna thu katuang strategic plan ti hei ai ruina, kahawmei swna thu kumna laalou the. Aniu cabinet ni kumna aniu council ni dungcna sw, kumna chamchumei ganv khou atuang minister guay rui ni katuang strategic plan hei kumna nuhloumei tuang the. Kumna kaguayna mi tuang file khou nai bam bam the. Mei file zauclou tu, lwmloumei, lwmloumei, thurapmei tuang lwmmei swna, meipui kalau hak di cho Oksana hei. Kummei tiki kapina hak tu talou the kai kandih khang. Lwmmei, lwmmei twmei kiu Christian tuang denomination akumhmei sw nang hei. Ai ruina lwmmei thu Seventh Day Adventist twmei tuang denomination mei ravchap khou lwmlou tuang de, Jisu Khrista khou lwmloumei. Nu the, gay the. Mei tuang thiak sw e ti tu Rus, akai Russia tuang country hei dai thau dat ni the. Kamei kummei baihmei aniu guay tuang minister bang khou nai di hei. Mak khe, Mister President. Mak khe ti tu kamei Deputy Finance Minister asei khou na declare sw the. President, Russia tuang President akhat swna. Mi tuang taanv duan kaguay guay kabaanc khou silou khou the, nang lena zauc suina taanc suina taanc kei tuang ke nai the. Mister President. Cabinet Minister Miss Oksana ti hei lwm mak dak dakna galau hak bam sini, Russia tuang President kazanc tat liangmei Putin ruina Deputy Finance Minister khou promotion tiilou khwan e. Mipui hei Ravguangc ta lwmloumei, katuang ravchap khou lwm gutmei Seventh Day Adventist akhat swna, Russia tuang kandih khou rey riangmei tuna akhat swna Deputy Finance Minister laatow kamei pui the. Kumna kamei ti hei Deputy Finance Minister swna Putin rui kadaloumei tang khou, aniu ruina thay e, Russia kandih twmei hei baihmei kandih rui cham makmei zaeng ruina, Russian government ruina kamei ti hei akumhmei pui si cho, galau hak ti hei, kamei hei Christian background khou ruina kadai swna Seventh Day Adventist khou rui guangmei tuang the twna kamei claim sw bammei zaeng khou ruina, kasang kalingnamei pui hei Russia kandih ta zianmei pui dai, ramh mak ge sa tei, Western country khou rui, European Union khou ruina spy swna, CID swna du guangmei pui cho, ramhmei ta meibumei dawloumei tuang crime khou involve swmei pui cho twmei ti hei, kata ti phuzin khang Russia government ruina search warrant tiirou twna operation hei tat kei bam khwan the. Tabui sw khang akai khou guang gay tuang da. Government rui na nang kai ta phu sing gu tu khang aniu ta du bang de nang tuang chi zau thu, aniu taw nang kai phu puni de. Ai kummei mei khat sin na mak ge, ai cham chamna Ravguangc khou lwmlouna Jisu Khrista ta ata kanloumei pu e twna Seventh Day Adventist khou ai cham chamna gay taanv taanna lung bammei de, akai khou khat si kummei mak ge. Nang kum sa daw ne, daw ne, aniu theng thu phu na de, nang ta pathu tu tei aniu bang phu na de. Hello. Sipai nunc tabui phu tau bo. Icham chammei citizen de twmei tuang khou hei nai, CID hamh mak ge twmei tuang than thiak thiakmei naina bam the. Hei na khou dai bammei ni nai bo. Bible khat kan phu tow e. Bible. Russiamei la khou hi raumei ni English cho? English khou hi rou tuang de sa. Sipai nunc English pa taimei nai dai. Ai, thay mak the. Aniu tuang officer tuang tu English Bible sin tar khou. Pa thaymei sin ni si ki. Mipui ti hei Russian government ruina ndiulou twna search operation tat keymei ganv khou lwmsimei tuang khat sina mak e, crime khou involve swmeipui ram mak ge, meic latdu tatmei CID ram mak ge twmei tuang report hei government khou guang tiilou dat bam khwan e. Heikumna mipui hei Ravguangc ta lwmloumeipui akhat swna, kamei hei ravchaptatmeipui akhat swna, Deputy Finance Minister phungcna phungcna, Ravguangc tuang gaychamv hei dincna, magazine azu, tract azu zanna gay taanv hei charynna taanc bam khwan e. Kumna kamei guangna cabinet bam khou guangloumei paan ruina Russia kandih hei amit amitna neihlamei syandui khou ryanra makmei tei kumna lungc guang bam khwan e. Tiki kaganv ganvsaekc bammei tang khou Oksana twmeipui hei Deputy Finance Minister phungmeipui hei panty khou mei pingmei leina nawlouna swnu naw nianmei panty lungc lun bam khwan the. Ai rui nzianmei akaina pu le, asei thu apum hei zanc khat khat tei kacham mak khe, apum khou nawmei guang the kumna doctor ruina atuang treatment sw pi tang khou cancer di the, tigay ngam makmei ravpuat di the na sa patlou the. Pui, lung gay bam riu, ai ama kau tuk ni de, bam khwan lu de, ai gangmei na khwan bam khwan lu de. Kum salouna kakaina hei kama ta kau ta khang twna kumna tat guang bam khwan e. Kama ta kau guang lana kachai pi daeng khou phungc guang bam khwan the. Kanow le kumna ta gut cham katuang the kaniw kaguayna ha. Nzianmei ana Oksana le, nang pui swna ai bam khwan sini asei thu ai nang hu kagangna azau ruiloupui bam mak khe, zakmei rui padik the. Ai thay the, nang taanv kharui khatni ai rui how the, nang rui taanv kummei taanv kaguay ta ai rui zauclouna, ai asei thu nang pui, nang na khou khou ai azau mei zakna guang e. Nang nei ta ai rui na kai khou kathau galoumei ganv khou adih kamna khang nei ha, ryanrana ta kam bo twmei ai ningtow e. Ning ngam mak ge nang nei ryanramei ta. Asei thu nang khang Ravguangc ruina taanv daina taancloumei ta ai how the. Kachang changna Ravguangc nai samei ai na lwm the. Kumna asei ha nang pui swmei ai ruina ana le nang khou mak hei guang e, ai rui nang khou ta laloumei kaguayna ti hei nang pui twna kaw khang piu makmei ati hei kuaklou na ro. Ama le, ai nang ta khat sini nungai makmei tuang, nang ta nuanmei tuang khat sini mak ge. Akaina le anei kai khou ruina tat patmei nei tei anei khang ryanramei, kage naimei kaguay, Ravguangc ruina ai lwmmei Ravguangc ruina tu khang zaeng khang kage naimei guay le rihcham khang kian kamei rui tiilou e. Kumna ai rui kahawmei khatna nai e, ai thu gay dat ngam ni tuang hamh mak khe twmei ai thay the ama le. Kum guan sinina Jisu Khrista hei ata kanloumeipu e twna ai lwmmei Ravguangc ta nang kian lwmna kalingmei Ravguangc, nchumhmei Ravguangc nai e twmei na thu laalou pu o ama le. Nang ruina ata akaina le anei ta kai khou bam de ri tho twna ai Ravguangc khou lwmmei zaeng kathau patmei ta gay ni tuang nai tina de na ai nang ta khat si nuan tuang mak e ama le, kuaklou de. Kumna Ravguangc nai e, Jisu Khrista zianmei aniu guay ta kadanmei, aniu guay paap zaeng khang kaina theilouna aniu guay ta kanloumeipu nai e twmei chukmei na thu laalou pu de ama. Mei hei atuang nang khou zinkhuay daihmei ai zianna nang khou sa pi lat the. Heikumna Oksana twmei pui hei zauc gay dat lak ngam, zauc gay dat ngam lak nimei swnu lungclou pi zaeng ruina kamei ryanra khaengna kandih panty ganlouna kumna kamei hei Ravguangc pam zuan khwan e. Kumna kamei rui mak kei kamei tang khou kamei ruina kahaw liangmei tuang Bible verse, Ravguangc tuang latkaeng hei kamei ruina kadilou dumei tuang verse tei aniu kumna king cham khou. Isaiah 58 tuang 1 khou ruina 14 e, 7 verse 14. Ndauhmei nunc le tuzang nzat nu khatni kakai makmei lungcsi lungcraumei nunc khang nang kai laalou tio. Nsuai mbaanv khang makmei nunc khang nang pheyban tii o. Khatni nang riang nang luai ta nkhou nkha khang azi rio. Kum pwkhou azauzian nangniw ruc khou lauthuanmei kung galou puni kumna nangniw tuang zamzei guay katumcna tigaylou dat puni. Ai rui nangniw ta kanlou khang bam nchamc tan tanlou puni. Ai nangniw ta bam nduakna thei hu gaklou puni. Nangniw rui huayney pwkhou ai rui dawlou puni. Nangniw rui ata kaw pwkhou ai rui dawlou puni. Nangniw meickai ta reyriu taan ni thei, meickai ta karengna baanzung sou taan ni thei, simei latsa sa taan ni thei, nangniw rui ndauhmei nunc ta titu tizanglou e thei khatni lungcsi lungcraumei nunc ta tikimlou e thei, nangniw ta gumbim bammei zingmei hei kalaan kung ganv dat puni. Kumna ai rui nangniw ta zaylou tan tan bam puni khatni tuzang khang gat dat lak khe. Ai rui nangniw ta titanlou puni khatni tigaylou puni. Nangniw hei dui gaymei pikuan kung puni, luangc tat chat makmei duipuak kai kung puni. Tingsaengna meic lung makna ganlou bammei guay tei kaipun raanv khou tei rui kasiamh thau dat puni. Nangniw ti hei rengh kasiamh thau datmei nunc, lungc takna ganloumei kai guay kasiamh thau dat puni. Nangniw ti hei rengh kasiamh thau datmei nunc, lungc takna ganloumei kai guay kasiamh thau datmei nunc twna thay puni. Sabbath nei ngakmei tuang swan ringhpouc rui sa e. Nangniw rui Sabbath nei ti hei nthanmei swna sw e thei, kumna mi nungc tei nang khang geng khang karamh mak ge thei, nangniw rui atuang nthanmei tingmik guay tei nthukmei swna lana, mi nungc tei ngin phey lat makna, taanv taanv makna khatni nsa pary rana kaganv swmaan makna, mi tingmik ta tei champouhna sw e thei, asiam rui swmei khou naimei neihla kiu nangniw laatow puni. Kumna nangniw ta ai rui kandih kapwm khou tii champouhlou puni. Kumna ai rui nangniw pupouc Jakob khou tiiloumei kandih khou hei nangniw amanna bam puni, ringhpouc ai rui sa the. Mi hei Oksana ruina ring bammei dau khou kamei rui kahaw liangna paloumei tuang Bible text khwan e. Kumna meicpui ruina mbaanv panty ta ganlouna tat kamei ganv khou, kamei hei Russia kandih tuang Deputy Finance Minister akhat swna phungcloumei zaeng ruina, Russia government ruina kata ti chakhwang swmei, ramnamei kadihmei mi tuang taanv mung hei kumna taloumei tuang duan tei aniu kumna taw how puni the. Mi khou hei Russia tuang President Putin akhatni katuang cabinet minister guay ruina mi tuang kamung khou guangna kazauhmei tuang sin ti tei aniu taw kumna how puni. Aning le, nang gay bam rio, ramh guay, Ravguangc khou tiigutlou kho, panty kaipouc, Ravguangc nai e, nang gay bam rio, nang mpeyna ryanra kan the, aniu guay, nang tuang seva sw thungclou ngam mak khe, kumna khwan sini nang. Nang gay bam rio de, aning le. Okay, Oksana kai kaikhun. Mei guay bam gay de ni. Deputy Finance Minister, Russia kandih tuang mpeyna dynamic swmei, sabuan akhat sw lana, khum sw kei mana, kapi hei di naipui akhat, akai kandih khou ruina, kandih panty tamlouna tatmei twmei hei, kandihmei atuang prazamei kaguay khang maan tat makmei di the, maanmei di the. Kaikhunmei nunc kaguay lung swmei suang aniu guay rui na lung swmei rui na mbuna bam the sei hei. Russia kandih ta kanloumei pui e, Seventh Day Adventist tuang ravning khou, ravning swmei pui e kamei hei. Lung gay bam thuai khang mak khe. Katuang kanloumei pu tingkum tamru kathumh na khou rui na kapanty ta kan de. Kamei thu mi tei lung hianna tingkum tamru sanei lung tanglou the. Lung gay dat khang mak khe. Karavguangc khou kamei lwm bukna theilou kan the. Tiki maandai maanmei swna thu, Russia kandih khang maandai maan the. Hei di gay kamei lungcsi lungcrou kei nimei twna kanloumei pui e kamei hei. Mipui ti hei, nkhamhmei tuang kadihmei tuang mung khou aniu tuang president rui na, kumna kaikhun ta katiuloumei la salou kan the. Kasang kalingna samei ganv khou, finance minister akhat swna lungc bammei dau khou, kamei kummei lungning thanmei, ravchaptatmei, twna akhat swna, deputy finance minister akhat swna apam khou taanv cham guangmei ganv khou, mpeyna kalung chuzaenghmei, kumna mpeyna ningting naimei pui the. Kumna aniu kandih khang, Russia kandih khang daina maanmei the. Kaikhunmei tuang ryanramei khou kandihmei rui ni kumna kadam la kazauh bam e twmei hei kumna salou nimei tuang e. Kumna dih luan khou rui swna, government hei khou rui swna, mipui ta ti hei, aniu tuang cabinet minister akhat swmei tuang gun salute ti hei kumna aniu tiiloumei sw kan diu. Russia khou phou riangmei simei guay, te khou. Si khou. Te khou. Aniu tuang madam ta tau aniu guay gun salute sw kan e. Attention khou ti ngam lou. Tamei tei kau ku tho. Hei riangmei khou kathumh khat kau rey tho. Tang tang. Tau kanhei kau tho. Tang tang. Tau kham khou khum kau tho. Tang tang. Tau tho tamei tu ni mak khe, dai lou ni mak khe, gay mai. Gay the, mi hei aniu rui na, government hei khou rui na talou nimei tuang kadam the, tiki ravchap ravriak hei khou rui na talou nimei tuang dam tei kumna talou dammei sw kan di tho. Oksana twmei pui hei Christianmei akhat swna, akhatni Seventh Day Adventist mei twna akhat swna, thei kei kamei ganv khou, Russia government rui na tanuhmei tuang kadam talou kamei ganv khou, Thuamling tuang taanv, ram, ravkai tuang taanv hei kumna taanv thau dat kan e. Mi ganv khou tei katuang funeral service khou pati hei, Euro Asia Division of Seventh Day Adventist tuang president rui na riloumei tuang mung tei Oksana twmei pui, thauna nai kamei, ravchap ta kamei pui rui na, kapanty luailou bi ganv kati hei, ai Euro Asia Division of Seventh Adventist tuang president rui na katuang funeral laa thauna bam the. Kumna katuang funeral khou ni guay tuang scripture pakai makpui hu khou, katuang life story, kamei talou kanmei, khatni maansei guay ningtow bam tuang katuang pary tei duina sa kalou puni e. Kamei hei ni rui thayna bam e. Mark Finley tuang preaching evangelistic meeting khou na kamei hei mpeyna Bible tuang pary laatow rui na nchumhmei ta thayna, Khrista ta laalouna, Seventh Adventist Church khou kamei kanva sw kanmei tuang e. Kumna kamei hei twna swna kapanty kumna lungclou khwan e. Kumna mei khou rui kamei kalai panty sw lungc guang e. Kumna kamei hei kapanty chaman kaguay khat ti hei TMI twmei tuang khat ti hei selfless twmei tuang taanv duan kamei talou e. Kamei rui na total member involvement twmei tuang bangc khou members kathuic gay taanv ta ni nai e. Maansei simrui sw ni nai e. Maansei bai bang simrui swlou ni nai e. Karana kakhang ning mana twmei tuang taanv bangc khou ti hei mpeyna taanv dai phuamling khang talou e. Kumna kapanty chaman kaguay khat ti hei maansei baihmei khang, lungcsi kandamei khang, kaikhu kaisangmei khang twna kamei rui na taanv dai talou e. Mei na hamhna evangelism tuang taanv khat ti hei tract, pamphlet, mpeyna booklet azuh nzan patla tiki mpeyna thay makmei bam azuh khat ti hei Adventist tuang cham de hei kumna tithaymei lungc guang kanmei pui e. Kumna sei thu kamei hei Adventist tuang phuamling khou taanv taloumei na hamhna kamei rui na taanv dai taloumei samei thu Russia tuang kandih khat ti hei Deputy Finance Minister khat swna mpeyna kandihmei rui mei tuang super power swmei tuang kandih khou ti hei kata ningtow tuang taanv talou khwan e. Kumna maansei kaguay ti hei lungcsina amei kaimei tuang World Bank khou mpeyna pou nai tuanna bam tuang panty khou ti hei kamei rui na mpeyna Ravguangc khou lwmlouna, lwmloumei phay khou rui lungcsi randamei bankrupt swmei tuang condition khou rui zay thaulou kanmei tuang Khrista rui na kata kha rui na kabaanc khou rui mei tuang kandih ti hei zay thaulou kanmei tuang khwan e. Kumna mei tuang kandih na katei ningtowna bam e. Sei thu katuang nkhamhmei tuang kata kabi kadamei tuang taanv duan ti hei sinthau di khang na kaganv khou tanglouna bam the. Kumna Bible kahylou e. First Thessalonians 4:16 khou Jisu Khrista na kaneimei swna kaipui nunc ti hei tingkauh tuang baanchara azuhna tingkauh khwan srina kau kei puni, kumna theihmei kaguay rui thau rey puni e. Kumna lwmlou ta ring bammei kaguay le na tingkauh khou muang ru khou Khrista ta riu khang la thau puni e twna salou e. First Thessalonians chapter 4 verse 16, 17, 18. Mi lat hei rui nangniw kaguay khat le khat ta swmlou kharina bam de twna salou bam khwan e. Kumna kata ti hei aniu kaguay hei karingcthaupui nunc Khrista kaipui nunc ti hei aniu guay kata riu bun de twmei aniu ram lung the tuang ku tei mi guayna ta. Oksana tuang drama scene tei khou rui na hei kumna nganlou the. Zaucloumei kaguay khou Ravguangc rui suaihiam daina tiiloumei sw kan diu tho. Ntaw thu rui zam suan khang ram ram arrange sw bammei dak khou Languilu Tupul Church khou rui na guangna suanlou nuh the.